ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kekaming kapagnasan, kekaming obispo, apostol, at ding panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa, kaniting kasalukuyan a bulan, ya nasa. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Apostol Santiago, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi. King balang panaun liligtas me at kakabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus. Karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak, daralan kasakitan, pauli na ning danup, albug, silab, ayun at bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ding male mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ning kalinis-linisan, abayan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Yabe yu karin pu. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Iyabe tala karing kekatang panalangin ding makatuki, kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Bless and Constantine Apimwar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, Joshua Tayag, Rosario Gaza, Edgardo, Edwin, Renato and Roel Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marucut, Marilu Abuda, Jed Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Edwin and Cheryl Gaza, Lucia Flores, Whaley, Midel, Winston, Jenna, Ashley Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Medina and Polintan family, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Jerry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Dolly Manlutak, Jay and Chica Rayon, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole, Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Diona Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Bienvenido Sazon Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sazon, Ambroico and Edna Maglalan, Doktora Leleng Santiago and family, Sikat and Almario family, Emerito and Zenaida David, Emerzen and Ken May David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Erica Zamer David, Crizen, Nicole, Zenaida, Christopher Cuenco. Para king birthday da ri Cornelia Diaz, Maripe Pangan, Lucia M. Lamalca, Lucy Sunglao. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlen Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emmy Lou, and Ethan Diacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young. Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Riz and Liza Pineda, Jacqueline Bautista, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layo, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Betty Ong, James Benedict Layo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vito, Elisa, Conrado and Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Elisa and Gelen Mariano, Rico, Bessie and Chenchen Duenas, Chena Malari, Tita Gozum, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chica Rayon, Mark Jenner and Gary May Fajarit, Michelle Ann Fajarit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juvie Sazon, Uji and Marie Chris Sazon, Allen and Manglal Ann, Rochelle Marie Chipe, Joseph Vener Ocampo. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Yingco, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Ines Gozu, Norma Cuenco, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Elizabeth and Arnie Enchanque, Ruming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Chica Rayon, Stephen Martin Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Josie Hinco, Lucia Flores, Rogelio Cunanan, Marieta, Zairil, Wela, John John, Raquel, Rayel, Joel, Edna, Roman, Doktora Alena Araulo, Lorna Bituin, Ronel Ivan Salonga, Lourdes Torres, Jamie Victor Fancher. Para king kapayapan ding kaladua ra di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julia, Julio, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosaria, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mary Hilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Jose Boy Bituin, Pedro, Lender, Orenz, Elena, Julian, Roque, Lydia, Paule, Ernesto, Alfonso, Roberto Wang, Jose Tantenco, Arnel Kasupanan, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Eutulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Mox, Oscar, Alistair, Sunrise. Julieta, Hope, Karel, Joan, Clenad, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Tessita, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Terence, Davis, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Zenon, Nick Arcilia, Rosalia Palacio, Mariano, Marcelina Turla, Salome Roque, Carlos Roque Sr., Teresita Dizon, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Jesus Soriano, Ka Esther, Dionisia, Emilio, Cornelio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Saturnino, Yolanda, Ramses, Wilmar, Encarnacion, Bonifacia, Genaro, Maximo, Ramon, Tikang, Irene, Cecilio, Benedicto, Arsenia Inco, Maria Arsenio, Veronica Cruz, Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Luz Reino, Jose Flores, Ronnie Ray, Mariano Tolla, Chanel Jade Muli, Clarita Carlos, Jimmy Pedro, Victoria Rosendo, Maria Gasa, Antonio Jesus Joy, Jose Bustos Junior, Jose Vergara, Adriano Laico, Juanito Maglalang, Federico Parico, Felicidad Parico, Feliciano Bautista, Antonio Beatriz Bautista, Julian Pasencia Caranay, Marcial Felisa Simeon, Dante David, Tita Tixon, Jimmy Bitug, Jose Apolonia, Mariano Escolastica, Jesus Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso Inco, Claudia Corazon, Guillermo Bautista, Felipa Bautista, Guillermo Roel, Nel David, Jomi Layug, Virginia, Felix Aurea, Nestor Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Dindando, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, Veronica Muñoz, Apolonario Muñoz, Hilarion Muñoz, Joel David, Fernando Muñoz, Laureano Lamarca, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Alleluia, alleluia, alleluia. Makiramdam ya sana, alleluia. Itang malyaring damdam, alleluia. Itang bisang mabiasa, alleluia. King amanu damdam ya, alleluia, alleluia, alleluia. Ing Dios magsalita ya, alleluia. Amanung kabiasnan na, alleluia. King banal a balayan na, alleluia. Amanu kaligtasan na, alleluia, alleluia, alleluia. Makiramdam ya sana, alleluia. Itang malyaring damdam, alleluia. Itang bisang mabiasa, alleluia. King amanu damdam ya, alleluia, alleluia, alleluia. Ing Dios magsalita ya, alleluia. Amanu kabiasnan na, alleluia. King banal a balayan na, alleluia. Amanu kaligtasan na, alleluia, alleluia, alleluia. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing lugud at grasya ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, manatili sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Kaniting Domingo, pagmasusyan taya ing ka-21 a Domingo ning karaniwan a panaun. At king kekatamung ebanghelyo ngeni, damdaman taya nung makananung ditak-ditak ding talatuki, ding pepakabsian, at ding gewa na nang miyaliwang mala ning Ginu. Ngeni ditak-ditak mamako la, lalakwan de, gugulutan de, uling e ra ne aintindian. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, ganakan at sisian talang pasibayu ring kekatamung pamikasala, at king mitmung kababan, anyawaran tamu ing lunus at pakalulu ning Dios, ban na katamung patawaran ampon pasiknangan. Ginung Jesus, kenu ke pamunta, atilu ke karing amanung babie-bie alang angga, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, kenu ke pamunta, ngening antabayanan mu kami king mapagal nang dalan ning bie mi, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, kenu ke pamunta, ngening atiu ka busal mi, kambe ning lugud mu't kapibabatan mamatawad, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Pakaluluan mu kami, O Ginu, at patawaran mu ring sabla ming kasalanan. Pagkaluban mu keng mabie at malugud a kasalpantayanan, at tairan mu kami sana painturu king bie alang kapupusan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, Manalangin tamu. O tapat a Dios ning kasunduan, karing aldo-aldo pamamili a kailangan ming gampanan, ibie mu kekami ing tetagan parating pipili king kekang Anak at karing keyang dalan, at manatiling malapit keya. Panuanan me ing masakit a dalan a neng kai kailangan ming tuntunan, e akakit nung nu na ke dalan. Saupan mu keng miwas karing alanganin a desisyun, a nung nu e sapat ing kasalpantayanan mi, ban atanggap ing sablang maging bunga ning kekaming pinili. Papanatilian mu keng parating tapat, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Josue. Tinipun na lang Josue karin Siquem ding sablang tribu na ning Israel. Inaus na la ring makatua, ring pamuntuk ding ukum, at ding talapanimuna ning Israel, at minta la king arapan ning Dios. Nganang Josue karing sablang tau, "Nung e kayu bisang sumuyu, mamili kayu ngening aldong iti nung kaninu kayu sumuyu. Karing aliwang tutunggen dang dios a simban da ring pipunpunan yu karin Mesopotamia, o ring tutunggen dang dios ding Amoreo ning labuad a ngeni panuknangan yu. Dapot aku at ing pamilya ku, ing Ginu ya ing kekaming suyuan." Ngarang mekibat ding tau, "E mi ya kapilan man gulutan ing Ginu ban sumuyu karing aliwang tutunggen dang dios. Ing Ginung kekaming Dios, liwal na la ring mangatua mi at ikami ibat king pangayalipan karin Ehipto, at ikit mi ing mala a depat na. Iningat na kami nu ke man miras karing labuad da ring sablang bansa a delanan mi. Inya suyuan mi ya ing Ginu, uling ya ing Dios mi." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, dakman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Dakman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Dakman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man, labi ku e la tuknang pupuri keya, ing Ginu yang pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula ikong mayayalipusta. Dakman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Lalawan na la at ingatan ning Ginu ring matulid, at karelang sengsing keyang pakiramdaman. Dapot malulam yang lupa na karing taung darapat pamikasala, at keya lang lipulan ban makalingwan la. Takman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Ning mamaus la ring taung matulid, pakiramdaman no ning Ginu at kakabus king sabla rang problema. Malapit ya ing Ginu karetang mainalub, at keya lang sasagipan detang milalako kapanayan. Takman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Dakal ing kasakitan a daralanan na ning taung matulid, dapot iligtas ne ning Ginu kareting sigalut. Ingatan ne ning Ginu nanuman ing mapalyari, metung man karing keyang butul alang mapakli. Takman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Ing dewakan yang makamate king makasalanan, detang masam karing banal tanggap lang kaparusan. Iligtas no ning Ginu ring talasuyu na, alang dugpang parusa karetang magsantung keya. Takman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Takman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Uli na ning kekayung pamangalang kang Kristo, pasakup yu ing sarili yu king metung at metung. Ikayung babai, pasakup kayu karing sarili yung asawa, antimo ing pamipasakup yu king Ginu. Uling ing lalaki, ya ing buntuk na ning keyang asawa, antimo i Kristo, ya ing buntuk ning iglesia a keyang katawan, at ya naman ing talapagligtas na. Nung makananu neng sasakupan Kristo ing iglesia, makanyan mu naman ing babai, sukat yang pasakup lubusan king sarili nang asawa. Ikayung lalaki, luguran ye ing sarili yung asawa, antimo ing lugud nang Kristo king iglesia. Dinaun na ing bie na para king iglesia, ban mitalaga ya ing iglesia king Dios, king upaya na ning amanu, kaybat neng lininis at inus. Depat na iti, ban miyarap ya king keyang sarili ing iglesia a mitmung leguan, alang dungis o kalumpis nanuman, banal at alang kapintasan. Sukat neng luguran ning lalaki ing sarili nang asawa, antimong sarili nang katawan. Ing lalaking malugud king keyang asawa, malugud ya king keyang sarili. Alang taung masama king sarili nang katawan, nune pakanan ne at sisesen, antimo ing daraptan nang Kristo king iglesia. Dake na katamu ning keyang katawan. Antimo ing sasabian na ning kasulatan, uli na niti, lakwan ne ning lalaki ing keyang tata at ima, at makiabe ya king keyang asawa, at ilang adua maging metung la. Ating maragul a katutuan a pakilala na niti, ing kaugnayan nang Kristo king Iglesia, ing amanuan ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding amanu mu Ginu, espiritu la at bie, atilu keka ring amanung babie, bie alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Juan. Ligaya keka, O Ginu. Dakal karing alagad nang Jesus sinabi ra, "Masakit ing sasabian na, ninu ing makatanggap kanyan?" Dapot i Jesus mismu balu na king mibubulungan la tungkul kaniti, inya sinabi na karela, "Magugulu kayu pamiisip kaniti? O nung akit ye pa ing Anak na ning Tau a magbalik king kabilian na king minuna? Ing Espiritu ya ing babie-bie, ala yang aibie ing laman. Ding amanung sinabi ku kekayu espiritu la at bie. Dapot ating mapilan kekayu a e maniwala." Uling manibat king kamumulan, balu nang Jesus nung ninu ring e maniwala at nung ninu ing magtaksil keya. At ngana pa, "Iti yang sangkan nung bakit sinabi ku kekayu, king alang milapit kanaku subali mu nung burian na ning Ibpa." Manibat na kanita, dakal na la karing alagad na ring pepainggulut at e na mekiabe keya. Inya sinabi nang Jesus karing 12, "Ikayu man, bisa kayung mako?" Nganang mekibat Simon Pedro, "Ginu, kenu ke pa munta? Atyu la keka ring amanung babie-bie alang angga. Maniwala kami at balu mi na ika ing banal ning Dios." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Matudtud ko pa pu ata. Mayap a abak pu kekayu ngan. Oy, ta, migising la. Atin ko pung kakilalang taung masakit kasabi. Itang masakit lang intindian. Dakal pu, ne? Lawen yu no mo pu reng kasiping yu. Aliwa naman pu siguru ila, ne? Aliwa naman. Minsan pu, itang kaklase ku anyang high school, bayu la kasal ning asawa na pintalan da ku. Nganang makanyan, "Among, pwede da ko pung bisitan?" "Wa, sige," ngaku. Anyang datang la, balu kung tambing, ing atin lang buring sabian. Anya, kitnan ku nong diretsu, ngaku, ninanu kayu? Kanita na la megumpisang migsalita karing karelang sentimiento, karing karelang argumento, karing balang metung. Angga na ketang sabian na ning babai, Among, e ku ne pu antindian ing kaluguran yu. Kasakit na na pung pakiabayan. E naman pu makanyan anyang magumpisa kami. Obat ngeni e ku ne antindian karing buri na, ampo pa karing gagawa na. Buri ku neng lakwan, mikawani na kami. E ku ne antindian, at e ku ne agyung pibatan. Buri ku neng kawanyan. Deni pung kaklase kung areni, second year high school ke pa mu, ila na. So for the last 13 years, ila ing mikalugud. Kabang pakiramdaman ku la, ngakung makanyang kinutang, uling e mu ne antindian, lakwan mu ne? Uling e mu na antindian ing gagawa na, aliwa na, anyang mikilala kayu, lakwan mu ne? Uling e mu na antindian nung nanu ing buri na, e na ka makasake karing kagigiliwa na, lakwan mu ne? E wari karanasan taya yan? Potang e taya antindian ing tau, mamako tamu. Potang e taya antindian ing magsalita king entablado, gugulut tamu. Potang e taya antindian nung nanu ing buri nang sabian, makipagkwentu tamu king siping tamu. Potang e taya antindian, maralas, mamako, at gugulut tamu. O yan ing malilyari king ebanghelyo ngeni. Ing Ginu, gilutan de, ditak-ditak lalakwan da ne retang taung pepakabsian na, retang taung tutuki kaya at depatan nang mialiwang mala. Detang taung gagawan deng ari a ditak-ditak ngeni mamako la, uling e da ne antindian karing tuturu ampong sasabian. Nanu pu wari ing gagawa na ning Ginu, obat e de antindian? For the last 3 weeks, ing Ginu, e wari pepakilala ne ing sarili na anting tinape na ning bie. Ngana, kayari na lang pepakanan deng 5,000 lalaki kapamilatan na ning limang tinape ampong aduang asan. The following Sunday, nganang makanyan, yaku ing tinape na ning bie, at ing ninumang mangan kanaku e ne dumanuk kapilan man. And then the following Sunday, ngana na naman ning Ginu, aku ing tinape na ning bie, a tinipa ibat king banua, ibat king kanakung kakatas-katasan, binaba ku bang kanita king kekayung mababang kabilian, mikalugal kayu naman king siping nang Ibpa ku. At kaybat last Sunday, ngana, aku ing tinape na ning bie, ing ninumang mangan king laman ku, at ninumang minum king daya ku, mikabie yang alang angga karin king kayarian banua. E wari oren ding tuturu na ning Ginu, kayari nang ginawang makapagmulalang bage, anyang pakanan no reng 5,000 katau. Oyni ngeni, papakilala ne ing sarili na anting tinape ning bie. At kabang papakilala na ing katutuan a ini reting makiramdam kaya, e da ne antindian king buri nang sabian. Mekad itamu man siguru, anyang pakiramdaman tala balang Domingo, mekad sinawa tamu naman. Ketang pamipakit na ning Ginu, yaku ing tinape ning bie, yaku ing tinape ning bie, yaku ing tinape na ning bie. At ing tutu, e ta naman talaga antindian nung nanu ing buri nang sabian ning Ginu. Potang e ta ne antindian, lakwan ta ne. Potang e mu ne antindian karing gagawa na, gulutan mu ne. At oyan ing kutang na ning Ginu karing 12 alagad. Anyang apansinan na, ngana ning umpisa ning ebanghelyo, kasakit nang intindian ning sasabian na, ninu ing makatanggap kanyan, tara na, sayang ming oras tamu, mako ta na, murit ya yan. At kaybat ngana, king talwing parti ning ebanghelyo, ngana ning Ginu, ikayu man, bisa na kayu namang mako? Because even the disciples of Jesus, even the 12 apostles were puzzled. They do not really understand the meaning of the bread of life. At pero i Pedro, ngana, Ginu, kenu ke pamunta? Ding amanu atyu la keka, ring amanung babie-bie atyu la keka. Istung e me antindian ing tau maralas, o yan ing maging karanasan tamu. Ikayu pung miasawa, lawen, kapilan kayu magumpisang mikakatampuhan? Kapilan kayu magumpisang mipapate? Potang e mu ne antindian ot gagawa ne ita. E mu antindian obat tituladu ne man, e bisang magobra. O e mu antindian obat e na alakwan ing bisyu na. E mu antindian obat muna ne pangapisan ing sese na kesa king paglutu no ring anak na. E mu antindian obat sinawa na kang mangaral kaya, pero ala pa mu ring pamagbayu king gagawa na. O kaya naman ing anak mu, balu mu, peparagul meng masalese, pepagaral me, tiru me karing mangayap a bage. Pero e mu antindian obat mipakanyan ya, obat mibakle ya king dalan. O kaya naman potang sisimba kayu, gagawa kayung mayap. You are doing everything. Ala kayung agagarabyadwan, aldo-aldo mangadi, sasaup karing tau. Pero obat mikasakit ka? Obat atin kang mabayat a problema? Obat atin kang mabayat a pagdalanan? Most of the time, e tamu antindian. At potang e tamu antindian neng kayi milalako tamu sangkan, milalako tamu kabaldugan, magigisan tamu sikanan, bang kanita sulungan ya ing bie at ume yang subukan. But the invitation of God today to all of us, Jesus in the gospel is reminding us, do not lose the opportunity to be more understanding and to be more patient. E tamu sasayangan ing pamakitagun anung nukarin malyari tamung maging mapanintindi at maging mapanupaya. Maging mapanintindi ampo pang maging mapanupaya. Because at the end of the day, we will realize the reason behind all the struggles and difficulties, the absurdity of life. Detang balamu e tamu balu, pero ing tutu, atin palang mas malalam a kabaldugan. Siguru anya e na ku pepabren ning Ginu makapag-abroad at mako, uling nung mekapag-abroad ku, e ke akayabeng maluat i ima ku. At e ku makauli siguru anyang mate ya. Nung siguru mekapag-obra ku, mekad mekulung ku. Atlung banua pauli na ning pandemya, malaut king pamilya ku. Only then that we will realize the reason behind all the situations, circumstances that sometimes we do not really understand. Obat malilyari la rin. At oyni ngeni ing Ginu, yaman king bie na e de entindian ring alagad na, ring tutuki kaya. Pero anyang mate ya, anyang mabagut ya inawa king krus, at anyang subli yang mie, nanung sinabi da retang aduang disipulu, kabang lalakad la papunta king Emmaus, anya pala ring pusu tamu milalablab la kabang dalan, uling kasabi taya ing Dios. Only then that they were able to realize all the reasons of God, all His teachings. Ring e gana-ganang bage tiru na karela. Ring e gana-ganang makapagmulalang depatan na. Kanita da pa mu antindian anyang subli yang mie ibat king kamatayan. Istung sinabi tamung naiintindihan natin sila, ing tutu, oyta itang pekamababo kanung lebel na ning pamanintindi. King Tagalog, atin lang gagamitan a amanu a mas malalam. Nanu ya ita? Nauunawaan natin sila. E wari pu potang ating sintu-sintu, murit king dalan. O kaya special child. O kaya medyu atin yang kapansanan. E ta naman talaga antindian den. E ta naman antindian nanung buri da, nanung buri dang sabian. Hindi man natin sila naiintindihan, ngunit nauunawaan natin ang kanilang kalagayan. Nauunawaan natin ang kanilang sitwasyon at mga pangangailangan. Kung tayo, mga normal na tao, nauunawaan natin ang mga taong mayroong kapansanan, hindi ba kaya mas mauunawaan din natin ang mga taong kagaya natin, ngunit mayroong mga pinagdadaanan? Hindi ba kaya, hindi man natin naiintindihan ang kanilang mga dahilan, ngunit nauunawaan natin sila sa kanilang mga kalagayan at pinagdadaanan? God is reminding us, let us not lose the opportunity to be more understanding and to be more patient. Ing maging mapanintindi at mapanupaya. Uling king katataulian, akit tamu rin ing sangkan at ing dahilan nung bakit ing bage-bage e tamu antindian, milyari king mismung bie tamu at sitwasyun. Let us not lose the opportunity to be more understanding and to be more patient. Hindi man natin sila naiintindihan sa kanilang mga dahilan, ngunit huwag sana nating ipagkait ang pang-uunawa sa kanilang mga kalagayan at pinagdadaanan. Amen. Talakad tamu pu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios a mayupayang tutu, a nilalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. I Jesus balu na ing e marayu kekatamu ing ating taung e maniwala. Pisyag ta na ing kekatamung kasalpantayanan king kredu, king sasalpantaya ku. Manalangin tamu ngeni para karetang e lubus makirake king kekatamung kasalpantayanan. At nga tamung sumabi, Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karing i Kristo, metung ya mung ibat king panaun a malambat nang milabas, at para karing manakit keya bilang ing paintungul ning yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karing e bisang magsalita tungkul kang Kristo, at para karing magtulab karing amanu ning bie a ibat keya, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karing e makapibata karing amanu nang Kristo, at para karetang matatagil king sasabian na, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karing e bisang maniwala, at para karetang pagkalungkutan da ing e la makapaniwala, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karetang manakit kang Kristo a e maygit king metung a makataung tagimpan, at para karetang magmula nang maniwala king i Kristo ya ing Anak at tanda ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karing kekatang kamag-anak at kakaluguran a e sasalpantaya, at kekatamu, at Kekatamu naman, uling kailangan ta pang dakal a sulungan king kekatang kasalpantayanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Ngeni pu mipapanalangin tamu karing kekatamung kayadwanan. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Ginung Jesus, bustan mung dinan na keng maragul a kasalpantayanan ning Ibpa, ban lumapit keka at ika maging Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O mapamakalulung Dios, ing ganap nang sakripisyung Jesucristo, gewa na keng balayan mu, king kekang lugud pagkaluban meng kapayapan at pamisan metung ing kekang Iglesia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan, at tinaus mu kami king ligaya a ginawa kekaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin papasyag mi la ring mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layung makiabe lang tuknang babie kapurian keka at ngami ngening masayang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Kanitang bengi bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamat ya keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a a mibubuu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. At layung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at deting pamilyang tinipun mu ban makisanmetung kaniting banal a kapagmasusyan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang mal a esposo, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan ya ing babie ku kekayu." E mo sana babalikdan ding kekaming kainan at pamikasala, nune lawen mu ing kayapan at kabanalan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamu itamung mayayaus makisanmetung king kayang banal a dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, pasulungan na karing pusu mi ing pakayap nang upaya ning kekang lugud. Antabayanan na sana at panimunan ing kekaming pamagkapilit munye tula keka karing sablang bage. Iti aduan mi king lagyu nang Ginung Jesus. Amen. E na buring sabian, e me antindian, lakwan mu ne ampo panggulutan. Let us not lose the opportunity to be more understanding and to be more patient. Hindi man natin sila naiintindihan sa kanilang mga dahilan, ngunit sana huwag nating ipagkait ang unawain sila sa kanilang mga kalagayan at pinagdadaanan sa buhay. Kekayu pung sablang tinagun, mekisan metung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko sana at ingatan, antabayanan at pakamalan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tanang parati king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.